Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. N bara xeebu xane wo ma kuntigi xungbe ma Alimami Sexuna Suma Jibire ka tumaniya balaxe ma baba. Salamu alaikum. Kindiya imam Alayi Mamudu Kamara madi xame, assalamu alaikum. Laginɛ lonni lay birin gi kat coordination birin dina lay kuntigi denbaya kanye dingi jeunesse n bara wo birin xebu tuba fori n bara wo xebu yaxanka kunda tuba kui kindiya balaxema buke kui tuba kin bara wo xebu. Assalamu alaikum. Ala xa semane santeya fanyi fe wo birin ma ala xa wo nxeya ba ala xa wo sutura. Monseigneur Vincent, je vous salue avec un respect absolu. Le premier imam de la République, Alaya Mamad Salou Kamara, assalamu alaikum. Ala xa wo ma misilimi saya furi belaxi birin ma naxi sigaxa yaxadi kui naxi sigaxa ala xa maragiri kui ala xa yafi birin ma ala xa ariyanna fema. Tulumati fanye wo fanno wali ki fanye wo ite mastofi wo xa fa wo xa fa name parce que na kulu ni fe geya wo video taxum ki fanye wo xana wali bara ɲɛlɛxin naxi video taxum ma a affiche ma na bara famma wo fanno wali ala xa kankan xa konto fede masara be a waxon feda ji koyra haja Maimunatullahi n fa fe mu wuya parce que wo bara tinnara a wule fala fera population bɛɛ na fan findixa pɔsɛnɛ dina na wule fala fe population bɛɛ pɔsɛnɛ nara poison belebele nara wule fala fera population bɛɛ n bara fala wo bɛɛ wule mu fala ma laginɛ population bɛɛ sɔnɔ xana xan yo wule fala laginɛ population bɛɛ muxu famane muxu nɔndi yabe bɛɛ iyo Alpha nga folo momolla mini Fofana Masinde na ministre de la justice asa wule na kan falak Genève anaxe meni amaxe naxe gi 28 septembre rabaxi e muni sisi toxi wone moxo ne Sekouba Konate, général Sekouba Konate gi dossier to ngoxone naxan birin xidina kui a siga sa dossier sa madame Fatou Bensouda belaxe. Donc xali wo tan na dossier to ngo woyi bo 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 28 septembre a fi xamane foin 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 alo berekadi a fi xamane Momo Lamini Fofana ministre de la justice iman naxe amaxi naxi lamma i xa tumba i xa kiti sa ba dadi sa tam mutondo go anaxe naxa tanara après xa xali communauté internationale i xa xana bara fala xa bara fala inaxe a justice banqi awuna nan tife amaxi naxi lammi xana kiti sa maxi naxi na justice wongoñi ane ils sont pas des compétents ɲɛ solomana na alfa nana itam ma kolon que incompétent ye na na justice kui wo sañiti 28 septembre dossier ma hanto. Mais vous oubliez quelque chose wo ne mo fendira général Sekouba Konate dossier tentengene na xam birin xilina ko asiga sa su Fatou Bensouda yi archive nana wala gine da ga bo birin fi xamane faxay na xam birin ti fi Conakry intérieur yi kui Alpha Condé na birin ordre fima atana birin ordre fifi foti kulum menta fal mo beki gi fe na fi xalo na xela gine kana xit fari budum fi Alpha Condé xambira wo bel xana samo munu bidi bidi e wule na xanna dangi fi RTG ra télévision e wule na xanna dangi fi RTG télévision ma muxu mu noma dundu de wule xana falay population be sono ngi population yara bi xinara Alpha Condé Union européenne député keme solo firi. A nun suli nan nana Royaume-Uni to baxi yama. Na député 520 anun suli, 705 députés Union européenne, nene malanke na te tungu la Guinée xidima majorité e man fa vote ra ma majorité man fa gagner na résolution nana minɛgɛ majorité wɔyɔn koyi. Alpha i voyage i kɔbiri soxi xa ambassadeur yira siga xa sa soxi député mixi saxan naxan ɲi mixi 520 anon suli député Union européenne pena mixi saxan ɲi mine mɛ wo kɔbiri soxi naxan ɲi wo ni xa ambassadeur ne tan mise wule falama e xa ba wule fala fe population bɛɛ. Union européenne man fa ma sin 200 millions d'euros soko ne woyira woxa wo ma réforme institutionnelle yeilan justice e kui woxa réforme ira ba ɗum ma kaɲe mabirira cour constitutionnelle wona kobiri xanen xaminten wo mixi boxoy bame yi wo xa mixi doxo tribunal kui huissier na woyi, avocat ye na, procureur ye na, magistrat ye na, miskine xa boxoy bame yi alo ka moli naxan na baxe sender vale yayiki ma koto yameni pewo yanga ma duniya danga yinan ma awa RPG mixi naxi sigamana ke na tineni wule fala medi taye be wo bela tide kolon wa kolon a fe naxan guru fe la Guinée mayiki sanction naxan guru la Guinée mayiki Union européenne xa malan e woyen député 520 anu sulina den naxay fala fasa kobiri soko député communiste corrompu mixi saxan naxan ɲi pene woyen kuy mise kanama et puis bene man ka mini xa woye xa sanction sa la Guinée ma i vote nan na baxa fe ma majorité woyen kuy nanan dangi xanaki mixi 520 mixi suli nanan na meni pays mixi saxan naxi tam mini mana keni siga duniya gbakura buri RTG siga nana dangi ma la Guinée population ye he sanction bara sa la Guinée ma bara sa ma wule mu falama sonon kobiri duniya naxan barra sugu walide xa yaylan wo xa wale yaylan walde ra bama den naxa justice kui sore xa fe cour constitutionnelle wo xa meni yelan wona kobiri xani minti faxe naxan birintima la Guinée Alpha i ordre fima ki naxe fote birin kolon ngi falaxa ne wo be mana xa yibiri wo be RPG mixi naxi woyan mayiki awo xa mixi yama yindiya a Union européenne muno ma sanction doxodi la Guinée ma nga fala wo be wo ba wo xa milité empoisonné fi wulera parce que fe na ñiki naxa mu fama Alpha ma foto di a fisa wo xa non di fala la Guinée population be wo non di fala RPG militaire be Alpha fe bara ɲɔn RPG fe bara ɲɔn wo ba siga fe wo ti wo ni wule fala RPG militaire be mais wa findi wule fala la tun wo ke wali na guru wo malago na wo fama to di député mi sagan woyen gui musenaki Alpha bori communiste les députés communistes corrompus mi sagan sur les 705 députés Union européenne pays ma saga nyeta ngoyen koy muse falama Alpha sa kobiri so na yi Allah to kobiri so jeune Afrique fanyira ne ma juge nya yo sebe mana anon dunia fefe gal sasi nan mi khikhin no la Guinée fo jeune Afrique sebe ma bore nan do mene o ma to nam fewe semma mais yibiasi Alpha Condé amma tandima la Guinée sanction bara guru embargo fanfafi. Union européenne bara fala armement kirin pays yo ma mati ma Laginɛ ma sɔnɔ. Donc wo population, wo non di fana population be, parce que RTG na wulera dangi, Radio Télévision Guinéenne ana wulera dangi. Mogo mini mane moga fatan fasi mogo non di fana population be faxe na kan birinti fe Lagine. Alpha Condé na birin orto fife, mais Alpha preuve na seye lo na kai igitegema miri gbete xam ordre fife xam xe faxa. Alpha yati nan ordre fife, c'est lui-même qui donne l'ordre de massacrer la population en Basse-Guinée, en Moyenne-Guinée, en Guinée forestière et en Haute-Guinée. Alpha Condé mbara fale be la Guinée na sous surveillance. Foti xa caméra na singan la Guinée xuma Alpha Condé. Hali yana magira mo koy toxi. Itanangi ordre birin fifi xa maxi faxa. Donc RTG, la Radio-Télévision Guinéenne, arrêtez d'empoisonner la population guinéenne par votre journal malsain. Nga kiringe na finara. Sanction barasa la Guinée ma. Embargo fan fa fe sa di la Guinée ma. Damaro na kan purum param ma uma metitu ONG fafi embargo fan fafi ma fana wo be sanction fafi Union européenne fafi aw embargo fan fafi la Guinée ma. Wa kulum ma RTG wule na kan fala mo be anu mu tan na kan fala mo be nanan fi daga non dira. Donc tulumati fanye won wali ala ga bara fi wo mo video ta wule mu fala mala Guinée ka be sono e dogo tore na xe, dogo noxoye na xe, dogo kame na xe, dogo kontofili na xe. Empoisonnement bete wule na nata mu fala mi be sono ina wule yo ma xiri moxo famane moxa yinse moxa buara la Guinée ka sañita tagi. Alpha fe bara ñong di élection mu lama kira yo mu Alpha be tout est condamné kira ma be sono. Donc tulumati fanye motanga ma senye mo bo mago atananaki wono wali woyeta masoto fera fa fenna me fera wo video taxum wa taxum wo man xa gbili wo man xa taxum. Ala xa barayi fi wo birin. Assalamu alaikum.